Hérna. Þú ert rosa sæt í dag, Sara Rós. Takk. Langt sem ég séð þig. Já, var það ekki seinast í possepartíinu? Jú. En, heyrðu, hérna, gaman að sjá þig. Ég sé þig. En, Sara Rós? Já. Ég er að fara að hitta Ragnar og Anitu kvöld. Er Anita fundin? Shhh, já, hvað er mikið? Hún var í feli með tjaldi í bakarnöðu sínum, það er samt alltaf lagi með hann og okay. En hún og Ragnar er að fara að æfa lag sem vil að taka á vælinu og við erum að vera með. Hann er alltaf ekki að koma með. Við vita. Ok, frábært. Ég er að læsa ekki áttaleiti þá. Já. Ok. Ok, okay. Bye. Bye. Kári. Já. Þú ert líka mjög sætur í dag. Voru þeir þrjár? já, ok. Og þú bara einn. Og hvað voru þeir gamlar? Voru þeir ekki einu sinni komna með stúdentspróf? Þú farin að bótið þær? Gamli refur. Ég vil þetta klikka. Þeir býta aðeins, pabbi? Hver er það að fara? Það er bara aðeins að kíkja upp í Vestló hæ. Núna? Gjóðu þið svolítið seint? Ég gleymdi iPadinu mínu þar. Ég þarf að sækja hann. Ok. Herðu, hérna, afi Vítalín byrður eins og? Takk. Herðu, viltu ekki grípa með þig beglu eða eitthvað? Nei, ég verð mjög snöggur, sko, ég er ekkert svangur. Ok, en hvað með epli? Takk. Hvað segirðu? Já, hann kert hann byrður eins og býta aðeins? Herðu, þú ekki að gleyma ykkur? Kistan. Elskar þig, kallur minn. Ég elska þig líka. Já, pabbi. Já, minni, þetta var bara Kjartan, segi ég. Þetta er ekki tjekka á Kjartan á til og svona. Ég er sætur gaur, alinn upp í víkinni. Ég geng í Vestló hæ og ég fíla það. Ég er lítil snob, bý líka í víkinni. Ég þekki sætan gaur í Vestló hæ. Þú varst fyrst með Vítalín, en ég vissi að þú yrðir mín. Þegar ég sá þig skjóta hann í bringuna. Ég er Kjartan Vítalín, Anita var ástin mín. Vildi freka bróður minn, fólks Ragnar er. Sandri Vítalín, elsku besta Anita mín. Sama
sama hvort soninn þú velur verð ég tengda pappi þinn. Yeah! Ég heiti Kári P. Besti vinur Ragnars B. Ég verð að missa Sveindóminn.